Паян пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ку вӑл хаваслӑ уяв кӑна мар, аслисене ҫитӗнекен ӑрӑва телейлӗ ӳсме, вӗренме, юратнӑ ӗҫпе аппаланма, ҫӗршывӑн тивӗҫлӗ ывӑл-хӗрӗ пулма тӗрлӗ майсем туса памаллине аса илтерни те. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уяв умӗн республикӑри ачасен прависене хӳтӗлессипе ӗҫлекен уполномоченнӑйпа Алевтина Федоровӑпа тӗл пулчӗ. Паянтан шкул ачисемшӗн кӗтнӗ тапхӑр. Вӗренӳ ҫулӗнче чи вӑрӑм каникул пуҫланать. Ҫавна май ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен тӗпренчӗкӗн канӑвне тӗрӗс те усӑллӑ, хӑрушлӑхсӑр йӗркелесси пирки шутламалла. Хӑшӗ-пӗрин ывӑл-хӗрӗ аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче канать, лагерьсенче сывлӑхне ҫирӗплетес текен те нумай. Вӗсем ӗҫре чухне ачисем ытларах килте, ҫавӑнпа та ҫак ыйтуна сӳтсе явас тесе хӑш чухне пирӗн патне те шӑнкӑравлаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн республикӑра 327 учреждени ӗҫлет ачасемпе ӗҫлекенни. Шкулта та лагерьсем пур, хула ҫумӗнчи лагерьсем те ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ культура, спорт учрежденийӗсем те ачасене валли канмалли вӑхӑтра тӗрлӗ программӑсем ҫырса тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Пирӗн ӗнтӗ ачасен шучӗпе илсессӗн 102 000 ача валли канмалли тӗрлӗ-тӗрлӗ условисем туса пама тӑрӑшӗҫ кӑҫал Чӑваш Республикинче. Каникулта килте ларакансем те пур. Чылай чухне кун каҫа ачасем ашшӗ-амӑшӗсӗрех вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Шӑрӑхра вӗсене юхан шыв таврашӗ илӗртет. Асӑрханулӑх йӗркисем те манӑҫаҫҫӗ. Уҫӑ хӑварнӑ чӳречесем те, ҫул ҫинчи тимсӗрлӗх те инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Эпӗ кашни кун Чӑваш Республикинче ачасемпе мӗн пулса иртни ҫинчен хыпар илетӗп. Мана питӗ пӑшӑрхантарать пӗр ыйту. Ачасем ытларах килте чухне ашшӗ-амӑшӗ курман вӑхӑтра хими япалисемпе тата эмелсемпе усӑ курса вӗсене ҫисе хӑйсене сиен кӳме пултараҫҫӗ. Вӗсене больницӑсене илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшне ҫакӑнта тимлӗ пулмалли ҫинчен каласшӑн. Ҫывӑх ҫыннисен ӑшшине туйса ӳсейменнисем Чӑваш Енре ятарлӑ учрежденисенче хӳтлӗх тупнӑ. Республикӑри ача ҫурчӗсенче паян 140 ытла ача пурӑнать. Алевтина Федорова вӗсене пирӗн тӑрӑхра пур енлӗн тӗрев парса тӑма тӑрӑшнине палӑртрӗ. Пирӗн республикӑра ачасене пулӑшма тӗрлӗ программӑсем пур. Чӑнах та лайӑх условисем туса панӑ тесе эп каласшӑн. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсем лагерьсене каяҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра пирӗн республикӑри ҫемьесем вӗсене хӑйсем патне хӑнана чӗнеҫҫӗ, вӗсем хӑнана каяҫҫӗ. Хӑш-пӗр ачасем вара ҫак ҫемьере пурӑнма юлаҫҫӗ. Ҫакӑ пире питӗ савӑнтарать. Условисем пирӗн учрежденисенче питӗ лайӑх. Воспитательсем пурте ачасене юратса, вӗсене ӑс-тӑн парса лайӑх воспитани парас тесе ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун ӗнтӗ ҫак ачасене государство хваттер те илсе парать, вӗсене вӗренме кӗме пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫак условисем пирӗн республикӑра кирлӗ шайра тесе каласа парасшӑн эпӗ. Ачасен прависене хӳтӗлессипе ӗҫлекен уполномоченнӑй патне тӗрлӗ ыйтупа тухаҫҫӗ. 2021 ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх 500 ытла ҫыру йышӑннӑ. Чылай чухне вӗсене татса пама пулӑшассине Вӗренӳ, ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх, сывлӑх сыхлавӗн, шалти ӗҫсен министерствине явӑҫтараҫҫӗ. Кашни районта, муниципалитетра пирӗн ачасен хушшинче те пулӑшакансем пур. Пирӗн вӑл ачасен совечӗ, иккӗмӗш ҫул ӗҫлет ӗнтӗ вӑл ачасен совечӗ. Эпир вӗсемпе те тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Паянхи кун ачасен уявӗ кунӗнче вӗсем шкулсенче зарядкӑсем ирттереҫҫӗ, вӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Ытларах хӑш чухне ачасем аслисене хӑйсен шухӑшӗсене, кӑмӑлӗсене каласа парасшӑн мар. Ачасем ачасемпе калаҫнӑ май вӗсем ытларах информаци илеҫҫӗ. Вара вӗсене пире каласа парса хӑш чухне пулӑшу кирлӗ чухне пулӑшу пама пире ыйтаҫҫӗ. Паян республикипех уяв ӗҫ-пуҫӗ иртет. Парксемпе скверсем ачасен хаваслӑ куллипе, савӑнӑҫпа тулӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗшӗн вара чи пӗлтерӗшли, тӗпренчӗкӗсем сывӑ та телейлӗ ӳсни. Паянхи ҫакӑн пек хитре хӗвеллӗ кун эпӗ ачасен уяв ячӗпе ачасене, ашшӗ-амӑшне саламласшӑн. Ытларах ӗнтӗ вӗсене сывлӑх сунасшӑн. Ҫак виҫӗ уйӑх хушшинче вӗсем хӑйсен вӑхӑтне интереслӗ, лайӑх ирттерсе, лайӑх настроенисемпе шкула килме сӗнесшӗн. Хӑрушсӑрлӑх инкексем ан пулччӑр. Ашшӗ-амӑшне те эпӗ ӗнтӗ ҫак уяв ячӗпе саламласа ачасене ҫинчен ытларах шутламалли пирки, вӗсене пӗрле вӗсемпе вӑхӑт ирттерсе ачасене тӗрлӗ канмалли условисем туса парса ҫак вӑхӑта лайӑх ирттерме сӗнесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Андрей Шоклев.